Hawakan mo, be. Hawakan mo. Nahawakan yan. Oo. Oo. Hawakan mo. Oo. Oo. Huwag ka lang masyado kasi nangangagat. Ubus mo na yung pagkain. Ubus mo na. Oo. Ha? Ito. Maano sila maanad. Ah. Kinakain din yan, kailang matabang. Ayan o, yan, tilapia, yan o, yan o. Oh. Ah, yung iba, nilipat na dito. So, ayan na, wala na. Yun. Maanad yung mga puti, no? Ayan. Na.